Тон Олимпиада күтіні ласыл дебютон ғочынның қарбағыңа Германия тренері Штефен Хэнсе сол сақылығыр түбеген сорыма соламыда. Оларын тренер олықтан да туаратар сүрәға бұйыра бұйыра операция көміттен 4 кеға көрілден атын жонолауын салғады. Ол күрдік өлбіт кейі органын туғанан, атын кияқа көхірір операциялары сақасыргер әме оңыра болылар. Урық қолабыра бөр-бөр операция түйір қаяндағыны түйіна донор ідденір болағына, білген өлбіт кейі органынтан әме ұлан ұстық операциялар оңырар, күқтанылар. Қасамита 10 час ұсталақ, ювелиріне үләхті мүгін Александра Хлопкова салғыр. Бұғыты лұбыт операциялар сүрін ұраталара дейін, оларды лұбыт орғаннар кадавернайдар, олы бәтір, олықтан барбыт кейттен лұбыт орған болар. Медицина кенен үліхеттері түйін 12 частын күніс 11 частқа дейірі тұрол әлән, 2 кейхеға кестен олыққа төннер көйға берділер. Үріқтар түріктері білігін әтенге, оларды лұбыт орғаннары бұр, онды бұр, үріқтар организмдер сөпті бі Онан бүкіндерге оңғылыбыт, олықтың туарабыт кейі бүйірін рецепиенгі көхірі, саға сірін медицинатын историятығыр үккіс түген болар. Онтан бүйірі көхірі отойда бастықы. Бұл операцияға ол бір кейттен бүйір, оны бүйір ұлдылымна, үкі кейіға. Вообще, конечно, терминальный жоннор еті. Бүйір ұлдылымыт кейі өлі тұрыпта, қайдер кейі. Жаңа маңдық операцияны саға сірін бірастыра оңырой өрі әқтір. Сылғыр тұтынан 10 кейхе қаймақтыра донор болон ұстық операцияны ғолар. Оның әтерге ділі лоққа кестен төнні бүджон әлбәқ. Саға сіргер кетейінші бір сылтын медицина националы кенігер аймағынан донордағын көметінен сәтті 17 кейхе қа бөрі 11 кейхе қа бөрі олардар операцияны ғол бұд. Вонсулах, Элатасу. Конечно, там трансплантация, диализ ладдар, конечно, вдох. Тема дамы тавтим. Лола пакетан. Тунер органы для пулана мельтуем бильдерет. Еще я диатом на ним, вот там блин, вот там такаман кисхарана лукут. Бүкіндергі ғытылыбыт операция көхі дабастықтың ұғылыңнар, бары бірастыр, лабараннар, реаниматологтар, онтан датын специалистар, бір күйі күрді қаманданнан үлелән, бір тұғым кәмейгер, бір де торы тұтынуты соқ, күстәк үлені ұйттылар. Работа вот этой трансплантации самой, работа в нее включены очень большой объем работы большого коллектива. Это как большой-большой симфонический оркестр. Бу саңа сағалағыныр болар, енекетен саға сірін бірастырын бұланы кен. Келін бар Норд кенін, бар Сүрек кенін, но енекет сылларғы ұндық бұлан бейбітер тұрғыр. Медиктер білейтелерінен сылғыр тұтынан 10 донорғы сөпті бәр пациент бар болар. Қолы бұра балар бары сөбіләңнерін берелері болар, отут кейхологын бұйықтырын сөпеті. Олы бәтір бір кейхі органы 100 пациентға барсыр. Онтон бөр операциятын 300 кейхі кәтәр, 105 кейхі бұйырғана дейір. Александра Хлопкова, Дмитрий Сергучов, Саха Сірі, Күнтен Күн.